It's where the party's at. Caka ga ena noda vanua. Mai vei Paradise Beverages. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Bula vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, noda vulagi tiko sa tiko ena siga levu. Ulutaga sa koto meda na veitalanoa kina ena siga levu nikua. Keirau vakabula tiko vei kemuni na wekada na live tiko mai ena siga levu nikua. Keirau na qai sema tiko vakamalua ena noda walesi, ena noda retio. Qo vei kemuni na wekada na live tiko mai ena siga levu nikua. Ni sa bula vinaka, vakabauta ni rau osooso tiko na marama ni ovisa ena vuku ni veiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa, ni soli tiko na gauna. Mo gole tiko mai ena siga levu nikua, sa dua na ka na neirau vakavinavinaka ena vuku ni veitokani ena siga levu edaidai. Vakabauta ni ulutaga momona eda na veitalanoa kina ena siga levu nikua, na veika ga me baleti ira na luveda, ira na luveda ena veisiga ni mataka. Vakabauta dua na ulutaga bibi ka rawa meda na veitalanoa kina ena siga levu vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu ena ministry e rua, na ministry ni, se na tabana ni bula, Ministry of Health, vata kei na Ministry of Finance. E vinaka, ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni sema tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Noda gauna vakarautaki ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Ena noda gauna vakarautaki ena Vakariba Malamala. Ka ni marau ni tiko vata kei keda ena siga levu nikua na noda vulagi, marama ni ovisa Emma Bolatolu, ena vuku ni veitalanoa ena iulutaga o ira na luveda ena veisiga ni mataka. Da rogoca vavoleka ga ni veisiga, da rogoca kina na iulutaga me baleti ira na luveda. Na veika era lako curuma, o ka e cakava na ka, ko oqo e laurai mai se na ya, e tobo vua na ka oqo. Na veika eso oqo e dusi keda tiko na vuvale. Sega na o ira na gone, baleta na veika kece e yaco vei ira na luveda ena lesu ga na taro se na italanoa vei koya e tiko na liga ni veisusu, e? Baleta na yabaki ni bula era tiko kina se yabaki ni bula ni qaravi. E dodonu me ra se qaravi o ira na luveda se ra vakatokai tiko beka na juvenile. Ni bula vinaka saka marama ni ovisa Emma Bolatolu ena siga levu nikua. Bula vinaka Atu. Vakabauta ni talo mada vakalekaleka, vakacava tiko na itavi ena tabacakacaka ni ovisa na gauna oqo? Na vakalevu, taumada au via vakabula vei ira na wekada era veitomani tiko mai na siga levu nikua ena vuku ni gauna vinaka oqo, ena vatavata vinaka oqo na Vakariba Malamala. Ena kena soli tiko e dua na gauna ki na loma ni tabacakacaka ni ovisa, vakauasivi na tabana au veiqaravi kina, na tabana ni juvenile. Kau kila ni tiko kina na noda kauwai. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa vei keda eda veitomani tiko mai na siga levu nikua. Se vakacava na veivosaki, na veitalanoa ena vakayacori tiko, nuitaki ni na vakavure vakasama tiko vei keda ena noda ilakolako. Vakauasivi ni da sotava tiko e dua na gauna ni vakacagicagi vei ira na luveda. Ka da sa na vavaca tale yani e dua na taubu ni vuli ena macawa ka tu mai. Ni vosa mada ena vosa vakaperitania oqo na juvenile. Ni vakamacala mada kina, e marama ni ovisa. Na vakalevu Atu, na juvenile e dua na vosa beka e cavuti vei ira na luveda era basulava. Era okati tiko ga ni ra gone, era tiko ena category ni gone. Ia. Kevaka era sa vakadinadinataki, vakadinadinataki ni ra basuka na lawa, qo e dau cavuti vei ira na luveda ko era basuka na lawa, ira na juvenile. Au via vakamacalataka vakalekaleka na gauna e tauyavu kina na unit qo, na Juvenile Bureau, e? Qo e dua na vakadidike taumada e caka ena 1975. E dua na enquiry e caka beka ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Oti ka sa qai mai tauyavu na tabana oqo ena 1979. E dua na lawa ka keitou cakacaka kina vakaveivolekati kina tabana ni social welfare oqo na Juvenile Act. O koya e tekivu na 1974, e? E veivolekati tiko ga mai na gauna e tekivu kina na tabana oqo, na Juvenile Bureau, na 1979. Ia. Vata kei na gauna e buli kina na lawa oqo ka veiqaravi vakatabakidua vei ira na luveda. Ena 1974. Sa vakavinakataka tiko na tabacakacaka ni ovisa vei ira era cakacaka tiko ena gauna oya, ka ra vakavuna se ra tatadrataka me dua na tabana me qaravi ira na luveda era basuka na lawa. Se ra sa solia tiko eso na vakatakilakila ni ra rawa ni ra lai basuka na lawa ni noda vanua. Dina sara. Me tekivu tiko mai na gauna, me yacova tiko mai na gauna oqo. Se tomani tiko ga na nomudou veiqaravi vei ira na luveda. Se tomani tiko ga na neitou veiqaravi vei ira na luveda. Vakabauta ni sa balavu sara tiko mai na veiqaravi vei ira na luveda ena tabana ni juvenile. Me vaka sa vakamacala tiko kina vei keda na noda vulagi, o Madam Emma Bolotolu ena siga levu nikua. Au na gadreva me daru na toso mada ga vakamalua ena vu ni ulutaga daru na veitalanoa kina ena siga nikua, na nodra bula luveda ena veisiga ni mataka. Qai salamuria na veika eso eda sa rogoca tu na veisiga me baleti ira. Ke dua na iwiliwili se dua na stats beka e tiko vei kemudou, se rawa mada ga ni o tukuna mada ga vei keda vakacaca, vica na itabagone era dau vakacalai vakalawa ena veiyabaki, kevaka e rawa? Na vakalevu, au kila au na rawa ni vosa ga ena dua na stats e biu tiko beka mai na 2020, baleta qo ni a sa biu oti ena tukutuku vakaivola ni tabacakacaka na annual corporate plan, e? Na yabaki rua sa oti. Qo baleta na via 400 vakacaca tiko na gone era laurai ni ra basuka na lawa, ka sa ra tiko ena category qo ni juvenile. Qo e levu na lawa e basuki kina. Rawa ni tukuna vakacaca e ke na basulawa, se ra na basulawa e dau ra vakaogai ira kina vakalevu na gone, se ra dau coko kina vakalevu. Ra coka kina vakalevu na gone. Io. Na butako. Io. Vakalevu ga na butako vata kei na assault. Veivacu beka. Io. E? Veibolebolei. Se ra veibilo me koronivuli, dua e mavoa kina. Sa dina. Koya qo, koya na lawa se ra basuka tiko na luveda ka ra dau coko kina vakalevu. E rua ko sa vakaraitaka tiko. E a laurai tale tu ga ena 2020 ena kena mai toso cake na nodra basulawa na luveda. Io. Ena gauna koya lako mai kina na COVID, mai na 2020, 2021. Io. Baleta na lawa ni veitosoyaki. Mai dredre vei ira na luveda na nodra, dina sara, me ra rawa ni ra tiko vakadua na nodra bula na veitosoyaki. Na veitosoyaki. Io. Io. Mai dredre vei ira na luveda, io, me ra tiko vakadua tiko. Ni sa biu mai na lawa ni noda tiko vakadua, me da kakua ni veitaratara tale vata kei na dua, me da tiko ga ena noda vuvale. Koya qo ko mai laurai kina ni vakatosotaki kina ira na luveda era mai oka ena lawa qo, baleta ga ni ra gone, io, ka ra sega soti ni a matau vei ira na lawa koya a biu mai ya, me da mai tiko ga vakamatavuvale, da kakua ni levu na vakalatilati a tiko, se na lawa e biu mai, me rawa ni kakua ni mai toso kina na kena veitauvi tiko na matetaka se na COVID, koya mai vauci keda tiko kina vakalewe ni vanua, e? Dina sara. Dina sara. Ia na vakabauta ni tukutuku dina ya, ena vuku ni veika, ira mada ga na luveda ya, e? Na nodra bula ni yavavala. So tale mada ga vei keda sa da mai coko tale tu ga ena vuku ni vakatatabu sa mai biu ya. Me baleta ga na ka ni vakamacalataka tiko ena siga levu nikua. Ia, vei ira na, daru lesu vei ira na luveda, vei ira sa vakacalai. E dodonu me da raica lesu na cava na vu ni nodra mai cakava na mataqali itovo ya, vakabibi na nodra sa mai basuka na lawa, ka sa vauci ira na lawa. Na nodra isususu. Vakabauta ni na veika ya dou na raica tiko beka na tabana ni ovisa na nomudou veiqaravi vei ira na luveda. Cava na nomudou rai na nodra mai basuka na lawa, ena nomudou raica na vuvale era susu mai kina? Vakabauta ni so na veimatavuvale tu sara ga o ta vata kei na. Rau bulabula vinaka, so na veimatavuvale era cakacaka vinaka. So tale na matavuvale, tiko ga o nana, yalo ta. So na vuvale, tiko ga o tata, yalo nana. Era vu beka ni kavoro ni matavuvale. So, e veisusu sara tu ga o bubu. Se rau veisusu o bubu vata kei tutu. Ena nomudou dau tarogi ira na gone na draki ni bula ni era dau lako curu mai ena veimatavuvale daru sa vakamacala kina ena siga levu nikua. Rawa ni o ni talanoataka mada ga vei keda vakalekaleka na veika eso era dau lako curuma na luveda. Na vakalevu Atu, kila ni o ira na luveda era sega ni tu ga era na lai cakava e dua na ka. E na dau vu mai na dua na ka. Vaka me daru sa veitalanoa tiko ena siga levu nikua ena nodra vauci vakalawa se na nodra basuka na lawa. Ena veikisi ka yaco mai kina neitou valenivolavola, ni keitou dau vakamuria lesu na veika me baleti koya na gone koya sa vauci koya na lawa. Dina sara. E levu na itukutuku e tiko ya. Dua kau a sa vakaraitaka taumada, au kila ni au vakaraitaka tiko ena nodaru veitalanoa sa oti, dua na gone koya dau mai dabe tiko beka na bus stand. Io. E waraka tiko na bus ni Vatukoula. Ka keirau a kauti koya lesu tiko vata kei na noqu itokani. Isa. Ya e dua na example wale ga mo tukuna ena siga levu nikua, e. Dina sara. Vei ira na luveda era basuka na lawa se vauci ira na lawa, ena neitou dau vakasokumuni tukutuku me baleti ira. A qai laurai na vuvale era lako mai kina, so vei ira se levu vua na kisi ka keitou taura. Era lako mai na vuvale kavoro. Sa sega beka na tata. So sa sega na nana. Ra veiqaravi, ra ligaduataki tiko ga na nodra qaravi na luveda. Dina sara. Ka vakavuna kina na nodra dau lai gadreva beka me ra lako i taudaku ni matavuvale me ra sotava kina na nodra gagadre. Me vakataki ira na luveda keda kila tu vei keda mada ga na tiko i Suva. Sa laurai tiko vakalevu ira na luveda era sa tiko na tolo ni sala. So era sa mai wavoki tiko na bus stand qo i Suva. Oya wale ga ya tu na nona, na ivakaraitaki ni kena sa sega tu beka ni laurai na loloma se na kauwai mai vale. Ko era sa na lako mai kina na taudaku ni vuvale. O ira na luveda. Dou lesu na dua na ka ni tukuna vei ira na luveda sara mai tu qo ena veikoro ni cakacaka. Se wale ga ni koro turaga i Suva. Mo bota mai Nausori sara tiko kina. Na veikoro ni cakacaka mai na yasayasa vakarara era sa tiko tale kina mai Nadi vata kei Lautoka. Daru na sega ni kurabui ni na vakatala kina vei ira na wekada mai na vualiku mai Labasa, ena vualiku ni noda vanua. Nomudou rai na tamata cakacaka na ovisa, e cava na iwiliwili vei ira na luveda era sa mai tiko qo ena veikoro ni cakacaka, era sa mai wili tiko vaka na vosa sa da dau rogoca vakalevu, na street kid. E cava, e tubu ena veiyabaki se toka ga vakadua, se cava nomudou na itukutuku dou vakasokomuna rawa na tabana ni ovisa na gauna oqo? Na vakalevu, kevaka eda na raica vakatautauvata mada na lima na yabaki sa oti, me na yacova na gauna daru veitalanoa tiko kina oqo, e tubu, e? E tubu. E tubu ga vakalailai. Io, ka tiko kina kauwai ni tamata cakacaka ni ovisa ni keitou sega tiko ni vinakata se taleitaka me tubu cake. Me tubu vakalevu, e? Vei iratou na sa tiko rawa tiko qo na noda veitolo ni sala, veitauni, sa keitou cakacaka vata tiko vakaveivolekati kei na veitabana tale eso. Io. Me vaka na social welfare. Tiko tale eso na tabana ko era sega ni cakacaka vakamatanitu, ko era rawa ni veivuke ena nodra sotavi tiko se ra vakarautaka tiko eso na porokaramu, me rawa ni sotavi tiko kina na nodra gagadre o ira na luveda era sa tiko rawa tiko qo ena tolo ni sala. Oqo e dua na vanua keitou nanuma tiko me kakua ni toso cake na iwiliwili. Kakua ni toso cake. Kena ibalebale na neitou sa gole tiko na veikorokoro, na neitou gole tiko ena veikoronivuli, na neitou sega tiko ni vinakata, le lako tiko na virikawakawa ena noda veitikotiko, me kakua ni toso cake na iwiliwili ni luveda era gole mai kina tauni se ra mai tiko ena tolo ni sala. Totoka vakaoti na ivakamacala ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada, na noda vulagi tiko ena siga levu nikua, o Madam Emma Bolotolu, mai na tabacakacaka ni ovisa, veiqaravi tiko vakatabakidua vei ira na luveda se o ira na juvenile. Na ulutaga na veitalanoa ena siga levu nikua, na veika era lako curuma na luveda se o ira na luveda, ira na luve i Viti ena veisiga ni mataka. I Madam Emma, dua tale na taro au gadreva meu na tarogi kemuni kina ena siga levu nikua. Na veikisi kece dou ciqoma, vakabauta ni sa yaco e dua na ka sa na qai kau yani na kisi vei kemudou na tabana ni ovisa. Na kisi kece qo e cava, e laki tini kece kina mataveilewai se rawa ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua? Na vakalevu, Atu, e tiko na iwalewale ni neitou cakacaka keitou vakamuria vakamalua me yacova ni keitou na vakadinadinataka e dua na gone kevaka sa vauci koya na lawa. E sega ni tukuni qo me sa lako ga mai ko na gone siteseni ni ovisa, io, sa mai caka sara vei koya na veivaqaqai, sa kau sara yani kina mataveilewai. E tiko na veigaunisala matailalai keitou na vakamuria me yacova ni keitou sa vakadeitaka vei keitou na gone qo sa yaga me na kau kina mataveilewai. E vakatau ena lawa e vauci koya. E tiko na kisi lelevu beka, e? Io. Tiko na lawa lalai. Koya e rawa ni caka kina na veitalanoa se na caka kina na kena vakasokomuni tale eso na iwalewale ni nona vukei na gone qo. Io. E vakatau tiko na lawa e sa basuka koya na gone. Kevaka keitou sa nanuma ena neitou veivaqaqai ka keitou nanuma ni o koya na gone qo sa sega tale ni rawa ni na dua na vanua e rawa ni vukei kina, io, se me sa kau vakadodonu na mataveilewai, io, sa koya na ka sa na yaco vei koya na gone qo. Me kau kina mataveilewai, mataveilewai sa na qai vakatauca mai na lewa na cava na ituvatuva, na iwalewale ni nona vukei e dua na gone kevaka sa vauci koya na lawa. Ena nomuni vakamacala toka ya, kena ibalebale, Madam Emma, na nona counseltaki na gone, se kemudou sara ga dou cakava ena imatai ni gauna dou ciqoma kina na kisi, kei na nomudou maraica se mataqali kisi vakacava. Na vanua sara ga dou sa solia kina nomudou ivakasala, ena nomudou gadreva mo dou vukea na gone oqo. Ia, na nomudou vakasalataki koya, au taro mada ga, E dodonu me tiko kina na itubutubu se na ligana sara ga ni veiqaravi ni tabana ni ovisa. Ni vakamacala mada kina me rawa ni matata tiko vei ira na itubutubu na veika e dau yaco ni sa dau ciqomi na kisi mai vei kemudou ena vukudra na gone. Vinaka vakalevu Atu, vei keda ga na itubutubu da veitomani tiko mai na siga levu edaidai, ena veivanua eda vakarorogo tiko mai kina. E bibi na nomu lako vata kei na luvemu kevaka sa vauci koya na lawa. Sega wale ga ni vauci koya na lawa, kevaka e lai vakatarogi o koya, ke a raica beka e dua se vakadinadinataka ni dua na lawa e basuki. Io. E witness. Io. E bibi me da lako tiko vata kei ira. E levu na gauna na ovisa na nona na vaqara tiko na itubutubu baleta qo e dua na process e sega ni na rawa ni na cakava ga vaka i koya na ovisa na nona veivaqaqai. E dodonu me tiko na itubutubu ena veigauna kece e vakatarogi kina o koya na gone. Ni dau dredre na neitou raica na itubutubu se na dau ni veisusu, ya na gauna keitou dau veitatara kina kei na social welfare me keitou mai cakacaka vata, baleta e sega ni na rawa ni balavu na neitou taura tiko e dua na gone, baleta e tiko ga na yaua yalataki ena neitou vakataroga tiko e dua na gone ke tiko vei keitou. Vakalawa ya. Vakalawa ya. Kena ibalebale ni sa sega na tubutubu se sega na dau ni veisusu, keitou sa na lakova tale na social welfare, o koya ena qai mai tiko ena veigauna kece e vakatarogi kina e dua na gone. Qo na vakasama ni gauna e dau curu mai kina na social welfare. Baleta o koya e tubutubu taumada. Na gone lailai na nona yabaki mai na 18, io, o koya e vaka me wili tu ki na matanitu. Kevaka e dua na gone basuka na lawa, io, se vakayacori vei koya e dua na tovo kaukauwa ena loma ni nona vuvale, e rawa ni na curu yani na social welfare se na state parent na social welfare me na lai sosomitaka na itubutubu kevaka e dua vei rau na itubutubu o koya sara ga vaka i koya e vakayacora e dua na tovo voravora ki na dua na gone, vei koya na gone. Sa dina. Ya na gauna ena qai dau lai lako mai kina na social welfare. Keitou na saga na neitou gu taucoko me lako mai o tubutubu se o dau ni veisusu. Kevaka sa sega, the next option keitou sa na lakova na social welfare me na mai tiko ena gauna e vakatarogi kina e dua na gone kevaka sa vauci koya na lawa. Kevaka vauci koya na lawa. Vakabauta ni sa na matata tiko vei kemuni na itubutubu na tikina ya, vei koya na gone vauci koya na lawa, se koya na gone vakadinadinataka beka ni basuki na lawa. Vakabauta ni sa dodonu me ni tiko e yasana na itubutubu ena gauna laki vakatarogi kina vei iratou na liga ni veiqaravi na tabana ni ovisa. I marama ni ovisa, dua tale na itukutuku e kauwai kina vakalevu na lewe ni vanua. Vakabauta ni da dau veitalanoa kina ena levu sara na gauna, se koya na dodonu e tiko vei ira na luveda ena gauna oqo. Ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Baleta oqo sa dau vuru mai vakawasoma vakavica ena veiulutaga eso e dau vakadewataki ena gauna ni Vakaribamalamala. Vakadewataka tale mada vei kemuni na, vei ira na wekadaru ena siga levu nikua, na vanua e ciciva na lawa ena nodra maroroi na luveda ena vuku ni nodra dodonu. Vinaka vakalevu Atu, ena tabana 41 ni noda yavu ni vakavulewa na Constitution, e? 2013. Tabana 41, ke tiko na gauna o rawa ni vakawilika kina na noda yavu ni vakavulewa se na noda Constitution. Tabana 41, o rawa ni o vakawilika. E tiko na kena ilavelave vakavalagi, vakaviti tale ga, ka vakamatatataki tu kina na nodra dodonu na gone. Au kila eda, so vei keda eda taura cala se eda vakadewataka cala na dodonu ni gone oqo. Ni da na vakawilika na tabana 41, e vakaraitaka tiko vaqo na gone e dodonu me volai na gauna e sucu kina. Kena ibalebale e dodonu me wili o koya ki na dua na matanitu, wili ki na dua na vanua. Ia. Ya na vakadinadina ya me dodonu me tiko na nona birth certificate. Me dua na nona ivola ni sucu ni o koya e wili ki na dua na matanitu se wili ki na dua na vanua. Na gone e dodonu me vakani, me kana, vakaisulu, ka tiko e dua na vale. Koya kece na dodonu qo, koya keda nanuma tiko se da taura cala tiko na itukutuku qo, keda na itubutubu dau ni veisusu. Io. Eda vakarautaka o keda na itubutubu na dodonu qo vei ira na luveda. Kevaka sa tauvimate e dua na luvemu. Io. O koya na sega ni tu ga lako i valenibula, baleta na sega beka vei koya na ilavo. Keda na qase, o keda na itubutubu, e tiko vei keda na ilavo me rawa ni ra na kau kina na luveda ki na valenibula. Ia kevaka sa tauvimate tiko na luvemu ka tiko vei iko na ilavo, sega beka ni kauta na luvemu ki valenibula ena kena gauna, ena gauna dodonu, se o kauti koya vakusakusa yani, e rawa ni kati iko tale e dua, e rawa ni vauci iko e dua tale na lawa. Sa dina? E rawa ni vauci iko tale e dua na lawa. Vakatokai tiko na breach of duty, e? Arise from negligence, breach of duty, e? E na noda itavi na itubutubu. Na lawa oqo na noda veivakatubutubutaki. Io. Ni gauna e luluqa kina na noda veivakatubutubutaki vei ira na luveda. E so tale na lawa ena rawa ni lai vauci keda na itubutubu. Sa dina. Sa ka bibi kina vei keda me da qarauna tiko se da yadravi tiko. Bibi na noda itavi? E bibi na noda itavi vakaitubutubu. Vakaitubutubu. Vakabauta ni rabailevu, e bibi tale ga na nodra bula na gone. Right to education. Right to health, e? Qori. Na veika me ka ni sa vakaraitaka tiko ena siga vinaka nikua, e? Me ra kana vakavinaka, baleta ni na yabaki ni bula ga ni nodra dau vakararavi tu vei keda o ira na luveda. Ena yabaki ni bula me yacova na yabaki 18. Ena nomuni tukuna tiko ya, dua na, baleta na ulutaga qo, na nodra, na child's right, e? Nodra dodonu na luveda. Sa mai sega gona kina na veimuku vaka da dau sotava e liu. Na isaba katakata beka kei na veika rarawa eda dau sotava, baleta sa sega ni rawa ni cakava na gauna oqo, baleta sa vauci vakalawa. Sa tiko kina na lawa e vauci ira na luveda, vaka kina vei keda na itubutubu. Au taro mada ga ena siga levu nikua. Vakacava ke dua na itubutubu sa vosa vei luvena. E qo e luvequ kerekere, kua ni cakava baleta qori e tabu. O cakava tiko ga o luvena, oti ya bai dua beka na ga siga, bai ratou bai sota vakamatavuvale, gauna beka ni masumasu, cakava tiko ga o gone. Au taro mada ena siga nikua, ena dua beka na lawa e tiko kina, se dodonu beka se cala, au sa na tarogi kemuni mada ga. E tiko vei rau na itubutubu, o ta vata kina na dodonu, me rau kauti gone yani ki vei kemudou, kevaka ratou gadreva na ivakasala mai na tabana ni ovisa. Ni rau raica na itubutubu, kevaka rau na sega ni cakava kina e dua na ka, e rawa ni laki tini sara vakaca na luvedrau. Ni kerekere, ni vakararamataki keda mada kina ena siga levu nikua. Na vakalevu Atu, na tabacakacaka ni ovisa se na tabana ni bula raraba na social welfare, eda vakabibitaka tiko ga na bula ni vuvale. Qo e dua na vanua eda sega tiko ni vinakata me na lai biubiu mai kina o koya na gone ka lako i taudaku ni matavuvale. Dina sara. Na vanua au via vosa kina qo e tiko na lawa. Iko rawa ni vakayagataka kevaka sa sega ni muria tiko na luvemu na nomu vosa. E tiko na lawa e rawa ni o vakayagataka o keda na itubutubu. O koya e vakatokai tiko na beyond control, e tiko vua na Juvenile Act, e? Child beyond control. Sa na sega ni rawa ni o veisautaka na nona ivakarau. Io. Se mani vakacava sara na vakavuvuli e caka tiko vei koya na gone. Sa tiko na riku vei iko ni o rawa ni na tarai koya na gone ena gaunisala e sega ni dodonu me. Io. Vauci tale kina na lawa. E rawa ni vauci koya kina na lawa. Sa dina. Io, na lawa oqo e tiko na kena iwalewale, na kena vakamuri, baleta ena qai curu mai kina na social welfare. O koya ena qai mai vakasomuni tukutuku se vakadeitaki. Io. Koya na gone oqo e beyond control. Ena qai dau kau mataveilewai. Koya na vanua oqo keda sega tiko ni via yacova taucoko. O ratou na gone, o koya na gone vata kei na itubutubu. Dina sara. O keda na itubutubu, kevaka eda sa na sega ni qarauna na noda itavi vakaitubutubu, se keda na itubutubu, ya na vanua da sa na lai yacova meda kauta i mataveilewai na noda matavuvale vata kei na noda sega ni rawata meda vakavulici ira na luveda. Io. Me lai lewa mai na mataveilewai. Oqo na vanua eda sega tiko ni via yacova. Io, dina sara. Me o mataveilewai me lai lewa mai vei keda, okay. O iko vakavulica vaqo na luvemu. O iko mo gole vei ka qo me rawa ni vakakila me rawa ni rawarawa vei iko na nomu vakavulica na luvemu. Dina sara. Ya na vanua da sega tiko ni via yacova. Koya eda tiko kina na kauwai se o keda na itubutubu da vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. Na veimatalotu sa tiko kina eso na porokaramu, so na soqosoqo era tiko vei ira na porokaramu ni veivakatubutubutaki. Na positive parenting, qo e dua na ka e sega ni da vulica na gauna ni noda tubu cake. Dina sara. Se vei ira na noda itubutubu, e sega ni dua na kena koronivuli. Me dua na koronivuli me vaqo. Io. O iko mo lako mada mo lai vuli i USP, mo rawa ni na kila, o iko mo vakatubutubutaki luvemu vakacava. Io. E sega na kena koronivuli. Se na gauna ni tekivu kina na bula vakawati. Qori. Sa lako mai na veivinakati, sa da vakawati. Sa ra basika mai na gone, sega tu na kena vuli me da vulica na veika me baleti ira na luveda. Me baleti ira na luveda. Me baleti ira na luveda. E sa tiko ira so na organization beka era rawa ni ra solia eso na vuli. Io. Era dau caka vuli kina, era kena dau, me ra rawa ni vakararamataki keda na itubutubu dau ni veisusu ena iwalewale ni noda veivakatubutubutaki. Dina sara. Vei ira na luveda na gauna bolebole. Eda sa lako curuma tiko. Vinaka vei kemuni na wekada da vakarorogo tiko vei Madam Emma Bolotolu mai na tabana ni ovisa ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua ena vuku ni Vakaribamalamala. Da vakavinavinaka kina vakalevu ena Ministry of Finance vata kei na Ministry of Health ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua. Dua na ulutaga daru sa na vakarau ladeva yani qo, sa ulutaga bibi, sa ka ni veitalanoa tiko vakalevu na noda vanua na gauna qo. Sa i koya na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Levu tu na kena veimataqali era kila vinaka tu na luveda. Kena ibalebale sa ka bibi tiko na noda yadrayadravaki na itubutubu kei na dau ni veisusu, keirau a sa veitalanoa kina na iotioti ni gauna keirau veitalanoa kina vata kei Madam Emma ena vica na macawa ni muri. Ia keirau na mai semata tale na veitalanoa oqori ena siga levu nikua. E dodonu meda yadrayadravaki tiko na itubutubu ena veika era lako curuma tiko na luveda ena veiwaigaga ni veivakamatenitaki sa vakayagataki tu na noda vanua kei na noda vuravura ena gauna oqo, vata kei na iwalewale ni nodra veitalanoataka na waigaga baleta ni tu na yacadra duidui. Na black tar heroin, e? Dau yacana tu na chiva, na Mexican black tar heroin, na Mexican bar, na cocaine. E tu na kena yacana era dau veitalanoa kina na luveda. Na Aunty Nora, na Batman. Kevaka o sa rogoca tiko na mataqali vosa vaya, mo sa na kida sara tiko. Madam Emma Balatolu, na waigaga ni veivakamatenitaki ena kena sa mai tarai ira tu na luveda. iTaukei ena gauna oqo. Na vakalevu, Atu, kila na vei ira na luveda era tiko beka se ra vakacalai vakalawa ena vuku se ra sa tauri rawa tiko na tukutuku ni vei ira beka na luveda gone iTaukei. O kila e levu na lawa e basuki, e levu ga na luveda iTaukei era vakaitavitaki ira kina. Wili kina na waigaga ni veivakamatenitaki. O kila na nodaru veitalanoa sa oti, daru veitalanoa sara kina vakabibi ena vuku ni nona a caka na Coke Games. Ka keitou sa mai solia kina na vakasala, na vakaro, na tabacakacaka ni ovisa, me kakua ni dua vei ira na luveda me vauci ira na lawa oqo. Dina. Me kune vei ira. Ia. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Ka keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vei ira na luveda era gole mai na Coke Games, vei ira na itubutubu. Au kila ni ra rogoca beka na ivakasala. Vei ira na dau volitaka, sega, au kila ni sega ni dua a via gole beka yani na stadium. Ia. Me via lai volivolitaki baleta na ovisa. Se na tabacakacaka ni ovisa, dua na ka na nona wanonova tiko. E dradravaki sara tiko ga. Na tolu na siga ni qito, e? Dina sara. Ka sega kina ni dua e via gole beka yani vakavoleka ki na National Stadium me lai ia kina na volivolitaki, ka da sega taucoko ni vinakata me yacovi ira na luveda na veika e yaco ni gauna o taura kina na waigaga ni veivakamatenitaki. O kila ni o kemuni ni sa na wilika tiko. Levu tu beka vei ira na luveda eda sa rawa ni raica ka da vakadinadinataka. Oqo na nodra vakayagataka mada ga na glue. Io. Vei ira na luveda era wavoki tiko. Era sa vakayagataka tiko na glue. Qai tiko ga koya na marijuana, qai tiko na hard drugs tale eso koya da sa rogoca tiko. Ka sa tiko na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa ni na sega ni lai yacova noda vanua na veika eda sa raica tiko na yaloyalo sa yaco tu mai Amerika ena gauna oqo. Sa vakarerevaki ka vakadomobula kina. Ka ulutaga tiko na nodaru veitalanoa nikua, na lawa kei ira na luveda. Dina sara. Se na vakacava na rairai ni noda vanua na 5 na yabaki mai qo se 10 na yabaki mai qo. Sa tiko ena qeteqete ni ligada o keda na itubutubu ena gauna oqo. Da vosa tiko vei ira na luveda. Kakua ni vaguce na noda vosa tiko vei ira na luveda. E so na gauna, au kauti kedaru tale mada vakalailai mai, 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 io. Io. Ni dau kau mai o ira na luveda me ra mai vakatarogi vei ira na ovisa. E levu na gauna, lako ga yani o iko, koya ga qase vei koya na gone, lako mai. E dua beka na nona brother se nona sister. Se lako tale beka mai e dua na neighbor. Da sega tiko ni dau via lako mai ki na ovisa me da mai rogoca se me da mai tiko ena gauna e dau vakatarogi kina na luveda. Dina sara. Da dau via qai rogo talanoataka ga. Sega, au kila e sega ni dodonu ya. Keda me da lako tiko mai, me da mai kila tiko na process cava sa na lako curuma na luveda ena gauna sa na mai vakatarogi tiko kina vua na ovisa. Ia na waigaga ni veivakamatenitaki, Atu. Ia. E sega wale ga ni keitou rawa ni valuta ga na tabacakacaka ni ovisa. Dina sara. Au kila ni sa na mai levu na vosa ena mai caka ena vuku ni ulutaga levu daru veitalanoa tiko kina oqo. Keitou sa gadreva kina vakalevu na noda veitauriliga vata na lewe ni vanua, o keda na itubutubu, vata tale ga kina na tabana ni vuli, na tabana ni social welfare, na tabana ni matanitu cava ga. Dodonu me tiko kina na noda kauwai. Dina. Me da mai liga vata ka yalo vata ena kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki me kakua ni ra vakalolomataki kina na luveda. Dina sara. E vakabauta ni dua beka na nomudou veivakararamataki yaco mai na yasayasa vakaRa ena vica na siga sa oti. Ra duru tale mada ga na cava e vakayacori kina, e Madam Emma? Sa donu, Atu, kila ni o ni update sara tiko ga na veika e yaco tiko ena loma ni tabacakacaka ni ovisa kei na porokaramu cava soti e vakayacori tiko. Qori e dua na veivakararamataki e vakatokai tiko vakavalagi na blue light, e? E dua na porokaramu e dau vakayacori vei ira na luveda, e wase vakavica tiko, e dua na kena Dua na kena vakaraitaki koya yaco ena yasayasa vakaRa. Ia. Ia, dua na macawa na keba. A caka tiko mai Ba Sangam. Ka caka kina na porokaramu vinaka qo na Blue Light, ka vakatokai tiko na Blue Light. Ka veitokoni kina na tabacakacaka ni ovisa vata kei na Blue Light New Zealand. Se Blue Light Program tiko beka mai New Zealand. Ko ratou na kena vakailesilesi, eratou mai vakaitavitaki iratou ena keba macawa dua. Ka vakatokai tiko beka na leadership program. Ko ratou a vakayacora tiko mai na yasayasa vakaRa. Sa via, na otioti ni gauna e vakayacora kina na tabacakacaka ni ovisa e dua na keba vata vaka oqo, na 2018. Sa via balavu tiko, sa balavu sara ga. A via balavu tiko. Sa qai mai tekivu tale e dua ena yabaki oqo ka vakayacori mai na yasayasa vakaRa, sa vakavinavinakataki vakalevu na veitokoni tiko ni New Zealand Blue Light. Vata ga kina na tabacakacaka ni ovisa na kena saga tiko ga me rawa ni ra vaka, me rawa ni ra vukei o ira na luveda. Na Blue Light Program, Atu, ena vei Blue Light kece e uta tiko ga ni vakasama se na vanua keitou vinakata tiko na tabacakacaka ni ovisa me keitou na dau yacova, me ra lewe ni vanua vinaka o ira na luveda. Dina sara. Kevaka era na lai tuva na koro, se ra na cakacaka, me ra lewe ni vanua vinaka, me ra rerevaka. Be a good citizen. Be a good citizen. Me ra rokova ka ra rerevaka na lawa, ka ra maroroya. Donu vakavinaka. Au vakabauta ni era taleitaka vakalevu na wekada mai na Muaira, na veika eso dou sa qarava tiko na tabana ni ovisa ena gauna oqo. E kena vakatetei tiko ga na itukutuku rogorogo vinaka ena kena maroroi ni noda vanua. Me da viria na kena mai, baleta na sega tale ni dua mai tautuba ena mai cakava vei keda. O keda sara ga vakataki keda. Se vanua cava ga da bula voli kina. Ni sa dau vosa tu na neitou yasayasa qo, neitou yasayasa qo, sega. E sega tale ni dua na mai vukea na nomudou yasayasa, kemudou sara ga na cauravou se na tabagone ni tiko vaka na yasayasa qori, mo ni maroroya na kena irogorogo. Vaka kina mai na koro, e? Ni maroroi tu na irogorogo ni koro na itabagone ena nomuni cakava na ka ga e dodonu me caka, me kakua ni basuki na lawa. Ia, kevaka ena dua na koro, se dua na itikotiko, se dua na isoqosoqo ena gadreva mo dou na laki vosa yani kina ena vuku ni veivakararamataki, e caka beka vakacava ya? Sa donu, Atu, kila ni e tu na neitou gagadre taucoko me keitou rawa ni lai vosa na veivanua kece. Qori. Ena noda Viti. Na gaunisala ga e rawa ni na muri, eda rawa ni na volavola ki na valenivolavola ni Commissioner ni ovisa. Ia. Ka vakaraitaki mai kina na gagadre. Se o cei o ni vinakata mo ni me lai vosa yani vei kemuni ena veivanua o ni tiko kina. Ia. Ka wili kina na tabana o veiqaravi kina o yau. Ena ulutaga cava ga? Ena ulutaga cava ga. E rawa ni na gole yani na veivuke se na veivakararamataki. Ena nomu vola kerekere, mo ni na vola kerekere ki na Commissioner ni ovisa. Dina sara. Vakabauta ni sa na matata tiko ga vei kemuni na okei rau ena siga levu nikua, ena vuku ni vakamacala rogorogo vinaka mai vei Madam Emma Bolotolu ena siga levu nikua. Ni bera me cava tiko na nodaru veitalanoa, vosota ni lekaleka, vakabauta ni tu na itavi mai na tabacakacaka ni ovisa o ni veiqaravi kina na gauna oqo. Levu na ka e vauci ira na luveda. E tu na ka e vakavuna me ra laki cakava kina na itovo ya. E tu na ka e vakavuna, o koya e vinakata me kania kina na kakana, baleta duidui tu na noda gagadre. Ira na luveda, e tu na nodra gagadre, na nodra via vakatovolea na veika taucoko. Ia, sa tu tale ga na noda itavi na itubutubu kei na nodra veisusu ena veika eso, me ra vakavulici kina na luveda ena nodra maroroi, me ra dua na lewe ni vanua vinaka ena veisiga ni mataka, e. Dua oqo na bula dravudravua. Bula dravudravua, vakabauta ni sega ni dua vei keda e vulagi kina, eda sotava sara tiko ga na noda vanua ena veisiga. Rawa ni laki vakavuna me ra laki tacori tu na luveda na veika se na gaunisala butobuto, ka vakauasivi na kena vakayagataki na waigaga na veivakamatenitaki. Kei na ikarua, lack of education, exploitation and trafficking. Ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Na vakalevu, tou kila qo nodaru a veitalanoa sa oti, daru a tara toka kina vakalekaleka, se vakalailai na ulutaga daru veitalanoa kina qo, e. O kila na vei ira na luveda era basulawa se ra sa vauci ira na lawa, e dau laurai vei iratou mada na dau butako. Ia. E so vei ira era butako kakana sara tiko ga. Qo ko e dua na tini tuna, na pakete bisikete, na tini bulumakau. Sa dina. Ena nodra nanuma beka o ira na luveda me ra colata na itavi e dodonu me ra colata na itubutubu. Ia, me ra kauta mai ki vale na kakana. Koya au tukuna tiko kina i liu, i cake, nodaru sa veitalanoa oti mai. Na nodra dodonu na luveda, se na nodra vakani, ia na noda itavi na itubutubu. E sega ni nodra itavi na luveda me ra lako, me ra lai vakasaqara na veika me bula kina na vuvale, se me vakani kina na vuvale. Qo e so na kisi mada keitou cakava. Vei koya na gone e dau lai butako, vakabibi na kakana. Ia me lai kakana sara ga i vale. Sa dina. Na vica na koronivuli keitou sa lai vosa tale ga kina, Atu. E so na matavuvale sa ratou vakadinadinataka tu na qasenivuli. Io. Ni sa rawa ni volitaki sara tu ga mai vale na waigaga ni veivakamatenitaki. Koya sa rawa ni da tukuna i ke, sa sega ni na tautauvata na noda tukuna tiko. Sega ni dua na vakavuvuli ca e soli mai vale. Sa rawa ni na veisau tiko na vosavosa ya na gauna oqo. Sa tiko na vuvale vei keda era sa rawa ni vakavulici ira na luveda. Io. Me ra tukuna, lai volitaka mada qo i koronivuli. E? O ira beka na gone era na kila tiko ga ni ra na lako mai kina ilavo. Rawa mai kina ilavo. Era sega tiko ni kila na titobu ni ka e rawa ni vauci ira. E muria, io, dina sara. E? I liu eda dau tukuna tiko na matavuvale kece ga. O keda da sega ni dau vakavulici ira vakaca na luveda. Io, na tukutuku keitou sa taura rawa tiko mai na so na koronivuli keitou lai vosa kina, sa vaka e duidui tiko mai kina na vosavosa oya. Sa dina. Sa vaka era raica tiko ga o ira na gone na ka e yaco tiko mai vale ka ra mai matanataka tiko i koronivuli se na vanua era lako kina. Me vaka au vakaraitaka tu mada, ira na luveda, bera ni ra na qai lai basuka na lawa, se me lai ka levu na ka era vauci ira, era na tekivu na ka lailai. Dua qo na vakatavako. Kevaka o na dau tukuna vua na luvemu, lai volia mada mai dua na suki. Mo talai koya tiko. Mo talai koya tiko. Lai volia mada mai dua na suki. Lai volia mada mai dua na tavako. E lailai tiko na nona yabaki ni bula. E tabu vakalawa. Tabu vakalawa mo tala tiko e dua na luvemu lailai na yabaki 18, me lai volia mai na suki, se lai volia mai na tavako. E? Dina sara. Kevaka ena qai lai sotava o koya, koya ka levu cake vaka na marijuana. Io. Sa rawa ni na qai kila tale ga o na gone ni rawa ni rawa mai kina e dua na lawa vinaka. Sa na via tiko vei koya na doudou me na rawa ni lai yacova sara me lai volitaka. E? Koya au tukuna tiko kina, bibi na noda vakavuvuli mai vale. E? So ra qai via ka levu ga mai vale na luveda. Sa da solia tiko yani vei ira na yaqona me ra lose. Sega ni tukuna ni ca ya. E? Ni o ira era, e dodonu me ra kila tiko na ka ya. Io. E? Io, e tiko ga na kena gauna. Dina sara. Sega ni vuli mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Io. Me sa na lose yaqona tiko ga o na gone qo. E? Moniti ki na Vakaraubuka. Talai tiko na gone. Voli suki, lai voli tavako. Io. Kila o ni na vakadinadinataka. Dina sara. Vakabauta na message kece, na veika kece da cakava vei ira na luveda. E tukuna tiko vei ira dua na message, e? Io. Dua na itukutuku. Ia, baleta na nodra bula ga na luveda vata kei na draki ni bula era sa lako curuma tu na gauna oqo, sa duidui sara mai vei keda ena veiyabaki sa oti. Madam Emma, vakabauta ni sa mai toboki keda rukua so na gauna ena siga levu nikua. Rogorogo vinaka na nodaru veitalanoa. Ka vakabauta ni na vakavure vakasamataki tiko vei ira na itubutubu kei na dau ni veisusu ena nodra bolei tiko ga na bibi ni itavi tiko vei ira ena vuku ni noda matavuvale lomani. O ta, o na, vata kei iratou na gone, na veika me baleti ira na gone, nodra kana vinaka na veisiga, nodra ivakasulu vakavinaka na veisiga, nodra vuli, tauvimate, kau i valenibula, nodra vakavulici ena veisiga, kei na nodra lomani, e tiko sara na qeteqete ligada na itubutubu vata kei na dau ni veisusu. Kevaka eda gadreva meda susuga e dua na luve i Viti vinaka ena siga ni mataka, sa tiko sara ga vei kemudrau na itubutubu kei na dau ni veisusu ena siga levu nikua. Dua tale mada ga nomuni itukutuku ni bera ni cava na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Na vakalevu, Atu, kila ni sa voleka sara tu mai cei, oti qo na sereki ni vuli. Dina sara. Ni matai ni wasewase ni vuli. Tiko kina kauwai ni tabacakacaka ni ovisa vei keda na itubutubu da veitomani tiko mai na siga levu nikua. Mai na loma ni bai ni 6 na kaloko ki na 10, dodonu mo kila na vanua cava e tiko kina na luvemu. O kila ni lako tiko mai na itukutuku vei ira na dau vasokomuni tukutuku va na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Ni levu ira na luveda era dau wawavoki wale tu ga na loma ni aua oqo, na loma ni bai oqo, mai na 6 ki na 10 na kaloko na bogi. Dina sara. Ka dodonu me kauwai tu kina o keda na itubutubu. Ke sa yali mai e dua na gone i vale, dodonu meda kauwai, meda taroga se o Mere. Io. E vei o Joni. Dina sara. So da sega tiko ni vei da. So era wele sara ga. So era wele tiko. Ka vei keitou na tabacakacaka ni ovisa, o keitou sega ni dau mai vinakata me keitou lai veivakarerei tiko se me keitou vakayagataki tiko. Io. Me ra tovo vinaka na luveda na gauna era tiko kina ena, vaka na public place, e? Io. Meda vakayagataki tiko na ovisa. Qori na ovisa. Io. Ovisa, vesu. Me vakatiko ya. Me vakatiko ya. Io. Keitou sega ni taleitaki tiko me taleitaka me keitou vakayagataki tiko vaya. Dina sara. Vei keda na itubutubu da veitomani tiko mai na siga levu nikua, yalovinaka, kauwaitaka tiko na nona bula na luvemu. Me tekivu sara ga ena siga nikua. Kevaka o sega tiko ni se cakava, kauwaitaka tiko. Baleta, io, na noda bula e dua ga. E dua ga na bula. Dina sara. Ke ko na vakayalia na bula nei luvemu vua na waigaga ni veivakamatenitaki. Baleta ni tekivu mai na dua na ka lailai mai na nona veimurimuri ga. Ko a sega ni tiko na gauna ya mo vakasala. Au kila ena dua na bula dredre se na dua na bula yaluma beka ena tauri keda na itubutubu. Kevaka o ira na luveda, meda raici ira na luveda ni ra vakayali na nodra bula ena waigaga ni veivakamatenitaki, se dua tale na gaunisala. Dina sara. Koya eda sa kila levu tiko na gauna qo. Vei keda na itubutubu, kerekere meda yadrayadravi, da yadrayadravaki ena noda itavi vakaitubutubu, da qarauni ira na luveda, ka da rawa ni kemuni na veitaratara tale tiko ga mai, Atu, sa na rawa ni solia tiko noqu naba. Donu vakavinaka. Kevaka e so vei ira na itubutubu se na so na vanua era na vinakata na veivakararamataki, me na gole yani ki na nodra itikotiko. Na noqu naba ga ni talevoni na 9905724 se na 9905724, ena kena tabana qo na Juvenile Bureau. Rawa ni na qai vakatataro mai kina vakavinaka se dua na ka sa yaco vua na luvemu, ni vinakata kina na veivuke, na veitaratara beka kina social welfare, ya na naba o ni na rawa ni veitaratara mai kina. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, eda sema tiko ena siga levu nikua vua na noda vulagi ena vuku ni Vakaribamalamala. Eda vakavinavinaka vakalevu vei Madam Emma Bolotolu mai na tabacakacaka ni ovisa veiqaravi vakatabakidua ena Juvenile Bureau, ena vuku ni kena mai talotaki tiko na veika me baleti ira na luveda ena noda saga tiko ga me ra tarai cake na luveda, me ra lewe ni vanua vinaka, muria na lawa, ra lomana na nodra vanua kei na vuvale ena veisiga, ena veiyabaki sa tu e matada. Ena vakavinavinaka levu e gole tale ga ki na tabana ni veiqaravi e rua, ena Ministry of Health kei na Ministry of Finance, ena vuku ni veitokoni ena siga levu edaidai. Me yacova tale na noda gauna ka tarava ena Vakaribamalamala ena siga Lotulevu tu mai. Nomuni itokani dau ni veiqaravi qo Kurumudu kei na noda vulagi, Madam Emma Bolotolu. Keirau sa vakavinavinaka tiko na veiwekani qo ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua. Keirau sa vakavinavinaka tu ni na dua tale na noda gauna vakarautaki. Ni tomani tiko na veiqaravi mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Ena qai sureti tale tiko mai o Madam Emma me na mai noda vulagi tale ena dua na noda gauna vata vaqo ena dua ga na gauna lekaleka mai qo. Me yacova na gauna, ni kalougata, vinaka vakalevu sara Madam Emma. Kalougata.